Iti Pangasinan, agarupmay sa amilyon abangos fry wano similya na ipaay kadagiti mangalap kan Ilocos Sur PLGU mangipapaay iti fuel subsidy kadagiti tricycle driver. Daytaken na dumapay adamag Ilocanja idanon ni Dayan Monica Tukay. Iti Pangasinan, agrap may sa amilyon abangos fry tinayawaras iti uneg ti tallo nga aldaw kadagiti fisheries stakeholders iti probinsya manipod iti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources National Fisheries Development Center kasuporta ang mapaduruaspay ti aquaculture industry. Manipod March 11 aging 13, nakapataw ti pakabuklat a 1,072,500 pidaso a milkfish fry ti BFAR NFDC Milkfish Hatchery anay paay kadagiti upat nga organisasyon ken 5 a mangalap manipod iti ilitid binmalay ken bugalyon. Babaan iti nasao a distribusyon, panggap ti ahensya a makatulong kadagiti mangalap tapno maparang ay ti produksyon ti bangus kas kanayunan a pamasterakanda. Kabayatan na, agtaltalinod a 5-day workweek ti schedule dagiti empleyado iti probinsyal na gobyerno ti Pangasinan, gaputa kaadwan kadagiti opisina kat addaan iti frontline services. Sigun iti LGU, ti 4-day workweek scheme kat makakisay ti gastusan da. Ngam, makumpermiso ti may paay a serbisyo para kadagiti umili. Impaganat ti probinsyal na gobyerno adakkel man ti gastos da, basta masigurado o may paayan tinasayaat a serbisyo dagiti umili. Iti La Union, ipalpalagip ti Department of Education Region 1 ti no collection policy kadagiti pagadalan, kagiddan ti panagsagana da iti end of school year rights inton Marso 30 ken 31, 2026. Binalakada ni Assistant Regional Director Dr. Roda T. Razon ang may parit ti panagkolektar ti kwarta kadagiti para publiko nga eskwalaan. Ti no collection policy ket nakalanad iti Republic Act 4206 ken RA 5546. Nakalukat mat dagiti pagadalan para kadagiti anyaman a donasyon. Iti Ilocos Sur, naipayan dagiti tricycle franchise holder ti fuel subsidy iti syudad ti Vigan. Idi umuna nakaawat dagiti tricycle drivers ti 825 pesos, agpada agatad ang may paay kadakwada iti second batch. Tinasaw agatad kat nakabasar iti panagnato ti presyo ti petrolyo idi napalabas alawas, kan iti kinaado dagiti maararamat da a petrolyo inaldaw. Dakkal mat agin awa daytoy para kadagiti tsuper tapno may paikot ti pondoda kan maadanda iti kita kabayatan ti mapaspasaran a panagnato ti petrolyo. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.